Питӗр хулинче тӗнче шайӗнчи культура форумӗ иртрӗ. Черетлӗ 8-мӗш тӗлпулӑва 90 ҫӗршывран 35 000 ҫын хутшӑннӑ. Чӑваш Ен делегацине республикӑн культура, национальноҫсен тата архив ӗҫӗсен министрӗ Константин Яковлев ертсе пычӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусем, ҫавра сӗтелсем, ӑсталӑх лаҫҫисем тата ытти те. Форумра 100 тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Вӗсене культурӑпа ӳнер тытӑмӗнчи паллӑ ҫынсем те, тӗрлӗ шайри тӳре-шара та хутшӑнчӗ. Экономика аталанӑвӗ чун апатне те тутлӑрах тума пулӑшмалла. Ҫакӑн пирки пулчӗ тӗп калаҫу. Чӑваш Ен Питӗрти культура институчӗпе тата Раҫҫейри антропологипе этнографи музейӗпе хутшӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ турӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх культура институчӗ, наци музейӗ, Чӑваш кино студийӗ тата ытти учрежденисем те Питӗрте хӑйсемпе пӗр шухӑшлӑ ӗҫтешсем тупрӗҫ.